Passeio. Oni w to, że pewnikiem łoździawią gęba, kiedy widzą mi, że jo, moc łoszkliwy i blank, niewierzący, pisza sam o srogim poście, o pasyi. Ale sam ci tuke jest, tak ci sam tuke jest, i że i te uwzięte katoliki też nie wtore regle chrześcijańskiej konfesji mają kaj. Co by nie powiedzieć, prąb kaj. To wam przykład. Można, że 10 lat temu nazad zbajstlowali my ze kamratami ze taki śląski lauby tref, jak to teroski we mołdzie opłatkowy. A cylu ocinom to razinku we piątek skożywili. Joch narychtował, co tam narychtował. Sumek uważał, dejcie pozu, dobrze bez 50 litrów naszej śląskiej grochowej na fajnej, wandzonej szpekzajcie, tak jak przynależy we dobrej asyście. No i znoć się kamrat, który się kapnął i powiedział, co nie będzie ćkoł tej grochówki, bo dzisiaj jest ci piątek, a srogi post skożywili. Na to ozwał się nasz jeden kamrat, inszy, kapelone karlik, a można inaczej było, i że blank nie mamy się tropić, bo wnet wszystkie są w rajzie i bez tuż też nie muszą insze respektować tego postu. Przykład, pożykał nad tym kastrolem grochowy i pierwszy nalał się kupowato tej mojej masnej astodiosku szpecji. No ale po jakiemu to tam razinku wspominam. Ano bez tuż, że trafił na fajnisty artykel Mehdi Hasana, angielskiego filozofa i profesora Oxfordu, który pisze o muzelmańskim ramadanie, na łączość którego jest srogi post, po ich niemu się to mianuje saum. Ten post jest jeden ze 5 chwilorów islamu. Ten post to dla tych ci muzelmanów jest wajib, znaczy się obowiązek. Te muzelmany mają ten swój srogi post bez 30 dni, ale co by było klar, nie ćkają jodła każdy dzień, ino od rozwidnioka, aże do śmiwku, nie skoro na odwieczesz. Na wieczór w nocy mogą. Ten istny pisze o tym ramadanie i łosia tak. Dzisiaj łosza roku wygramulo jak się ze prychola, czy ćwiercina trzecio, blank jest se bezprzytomny z napuchnionymi ślepiami, wećko jak wartko 2 jajca, 2 sznity chleba, jakosik brytka, połowa banana, popił jak ci to wszystko poroma glaskami wody, wrócił jak się nazad do prychola. Genau tyż ci po tych jednakich pieniądzach było i wczoraj, i przedwczoraj, i poradni skorzy tyż. Łocuciołek się, zjodek cosik i już zaś poszłołek nynać. Już słysza, jak się mnie pytocie, spółglowo, przyszołogowa albo co, czamu, blank, chobych był nabity ciężobny, mum we pośrodku nocy smacysko, chęć na śniadanie, na gorko i ogromnie mocka słepanio. Nie jeżek ciężobny, funguje sam ino jedne wyłożenie. Ten ramadan. Muzelmany nie poszli bez sołki czos. To było już cić on mygli, co by nie powiedzieć już o tym, że byłoby to samobójcze. Ramadan, ten ci 9. miesiąc kalendarza muzelmańskiego, uznawany jest bez wiernych za jeden ze najświętszych miesięcy. Wierzą Unii i że to razinku na łączo z Ramadanu Erzengel Gabriel objawił Mahometowi ten sołki Koran. Od napocznięcia we 622 roku kalendarz muzelmański obszyty jest na miesiączku. Każdy ichni miesiąc napoczyno się od nowego miesiączka, odnowił, jak go dają teroskie mądroki. Z kuli tego, i że rok miesiączkowy jest od 11 do 12 dniocków krótszy od słonecznego, napocznięcie tego ramadanu podług zachodniego kalendarza trafio każdy rok coroski skorzy. Poral od temu nazad ramadan sztimował ze naszą zimą, kiedy dnioszki byli krótsze i bez tuż też chłodniejsze. Latoś ku srogimu jamrowaniu i labiedzeniu łonych anglickich muzelmanów i tego ichniego Mehdi Hasana trafił ramadan bez lato, przy moc dłuższych i bardziej gorkich dnioszkach. A to skazuje, że ten post nie ma letki. Wystawcie się ino rajza londyńskim metrem we sierpniowym gorze i dynście, bez możliwości zebrania zesia flaszki, wody albo piwa. Zakazane są wszystkie płynności, woda, zofty, mleko, lista wszystkich szperów w ramadanie jest długo. Zakazane są cygarety, narkotyki, seks, sklinanie albo frechowność, no i sorońskie maniery. I to od rozwidnioka do śmiwka. To moje wyrostomiłe richtyczne wyzwanie dla muzelmanów, kiedy w tom jakie wątpliwości nie było bali i meblać kauguminu.
Napoczło się, pytali kamraty Mehdi Hasana ze roboty, a we jej ślepiach widział miszą współczucia i lutości, i neści też podziwianiu. Większością pełne dobrych chucim niemuzelmany postrzegają ten ramadan jako ogromnie doskwierny i obciążliwy. Sztyc pytali Hasana, jeśli to nie ma gefährlich, jeśli to nie szkodzi zdrowiu, nie osłabio go na amen. Krótko i więc lato odmowa jego. Nie! Miliony, chyba i miliardy muzelmanów pościło bez storocza i blank nie cierpieli na żadne skuplowane za ramadanem doległości choróbska. Najbardziej podatne, znaczy się niemocne, starzyki, dziecka, baby ciężowe, ludzie wyrajza mają, ale od tego obowiązku dyspensa. A w ostatnich latach mocka podszukowaczy i wissenschaftlerów wykazowało, co post ma dobroczynne folgi ku zdrowiu. Podle roztomajtych mądroków z amerykańskiego Utah post może zmniejszać zagrożenie herzszlagiem i cukrową niemocą, a ku temu jeszcze pomogą udzierżyć pod kontrolą poziom tego ci juzać łożkliwego cholesterolu we krwi. Niektóre lekkoatlety i inne sportlery poradzili też, ale naisto dochować postu na łączo z najważniejszych startów. Na bezrok ramadan napocznie się w lipcu i obimo całki czas olimpiady. W Londynie zamieszkają też muzelmańskie sportlery ze całego świata, będą pościć, będą startować i mogą wostać zapewnić szafnom nie jeden medal. Idzie będzie tak, i że muzelmany muszą wypełniać wszystkie filory jej konfesji, znaczy się wyznanie wiary, żykanie 5 razy bez dzień, jałmużna, pończ, no i ten post. Jeśli to muzelman pierwsze 4 robi, poradził widzieć każdy, ale jeśli on na zicher pości, to jeden ino ichni pombuczek to miarkuje. I na ostatek Mehdi Hasan się pytał. Ile jest godzin? Południe, jeszcze ino 8 godzin a 55 minutek. Z czym ja, na zicher, z czym ja do wieczora? I rzeknijcie mi, no, jeśli genau podanie nie ze naszymi, najbardziej uwziętymi chrześcijanami na łączo z pasy. Eugen z Pnioków.